Ajmo, Breznica! Kako se visoko ladom da vidite gola taj radnje. Kao se mi jedna uopće. Ajde, šuti, vidiš. Dobra, dobra! U liniju točke! Bravo, izađi! Biljo, nađela. Bravo, malo, bravo! Bliže, Biljo! Bliže! Bez faula, bliže! Tako je! Bravo! Iza lopte! Linija točke! Ne vraćaj se, Majo, puno! Točka, linija! Bravo! Samo za to! Jedan se odifira namna! Jako napije, Biljo, jako! Udar je, ajmo izaći, zađi! On je liniju, ajmo! Kana araci čitali smo kad se da tega je. Bravo! Gradi! Udar je naprijed!
Gaz, gaz, gaz! Bravo! Uđi! Bravo, Majo! Ne vraćaj se, vidi koliko! Bravo, mirno. Mirno! Ajmo sad, ajmo. Daleko to, daleko. Leđa! Mora, brže, moje rađe. Mirno! Mirno! Leđa ima. Majo! Gledajte liniju, samo vi gore. Tako je, potpuno sve. Tolja, izađi ti, Tolja. Evo ti je Tolja tvoja. Maki ti priđi, Maki tu sada priđi, Maki. Evo je naša. Vino! Slobodno, Viki. Ajmo Tolja, Tolja! Kosković, ostavi brini to. Zamijenite se to što zamijenite za to što ti janja boli. Za 10, tako je. Bravo, Anja, bravo, Mišelice. Tako je. Hoće da vidim svi igrači. Vidim da su vi četnici nešto poslušali kasnije. Osvojila sam si. Pusti moj! Džus. Dobro. Idi, evo Mirci. Bravo. Ajde, Mirci. Na slobodno! Malo koje samo drži stole, drži je samo malo stole van. Ako pita soku djavno. Stole! Mogu biti jedan mrzio, a mogu bi ja mrzio soku djavno. Niste nam govorili. Ti si s krive strane. Ja mogu još prema ja ću doći. Ja sam vaš, tako da ja... Da nemojte pušiti još. Ma ne pušim, vjerujem evo 33 godine kako sam rođen. Pomozi malo, Anja! Pomozi malo, Anja! Unutra, Anja, unutra! Vidjela izađi, još malo naprijed ti. Bošća! Lida! Izgubila je loptu, bre! Pomozi, Anja! Pomozi malo, bravo! Sama! Sama! Si mi dala sama. Bravo, bravo! Tako, bravo, idemo dalje, idemo dalje. Lida, Đurđevac, hoću da se uzeti, tu je, tu, ajmo! Skoči bre, ajmo, kada stiže, tako, ajmo, Lida! Dobro, Anja. Sam pobjedim. Samo za loptu i dalje. Opa, rič! Bravo, bravo! Stiže, Maja! To.
Povlač, napadnik Daju, došli, bez faula. Olha, Fih, olha. Bravo, bravo, Još, vidi ti! jako, Bino! Odigraj! Bravo, da nije kako Mirno, samo, mirno! Naša! Kad to čini napore, samo je kako to. Anja, pusti to što. Majo, mirno, do kraja, Majo! Bliže, ne dajte se opet. Još, bliže. Bravo, Tolja, bravo! Bravo. Baraš, igračka, Baraš. Korekcija pozadi. Bravo, Majo! Stavi na loptu. Točke! Samara! Odbijenu pratite! Anja, pusti igrača, gore. Ti, Đurđevac. Odbijenu, Majo! Elita do kraja igrača, Elita! Gol! Bravo! Odigraj, Bravo, Mati! Tam negdje oko 17. Bravo! We fixed it. Onda samo negdje 17. Ne vraćaj se puno, Majo, dobro je. I just cannot see. Božida. Janko, Sava! He forgot. Hajde, Anja! Hajde, Anjo! Bravo! Dobro, Anja, dobro! Bravo! Standard. Ne, ali uvijek on. Korekcija tu, Mara, samo korekcija. Bez faula, samo tu sad. Bravo, Majo, bravo! Bravo. Ajmo, Nađa! Ne.
Выход, стой, Рона, Gazi Vinela. Bravo. Bravo, Bi. Jače, Nađa! Zaliječi se, desna noga, ne zaliječi se! Dobro, bravo, bravo. Dođi, Heleno! Ovako, izlazi, hajde, daj njega, konaga, na hvalome! Otvoja, skok se snimili, ej! Šta prvi biješ, man? Tako, evo, još! Она не выбивает сильно. Bravo! Bravo! Bravo, Toške, bre. Odlično, dobro. Bravo. Ajmo, misli! Ljudi, Trči sad! Bolje da provjerim, nema neka vratim, bravo, neka. Vratimo, ajde. Linija mala! Ajde, ajde! Tako, Indijanja! Bravo, bravo! Indijanja! Ajmo, ajde, ajde. Nesi utakmicu. Biljana, ti trener, šta ćemo uradi ovdje? Da čujem Biljana. Suzi, malo, ona je prema njoj zvan. Radilo ovo trener. Ajde, došli za skop, došli. Ovo se nešto spati, tako? Javite, sama! Pričajte, ljudi, bravo. Rađa u ceste, Rađa! Bravo, bravo. Vidiš gore, Kolja, Kolja! Evo, šadim se Bogom treba! Majo, priđi još striktno, Majo. Tolja, priđi još. Tolja, Priđi još. Priđi još, Tamara. Evo ga! Вынос мяч, вынос туда. Bravo, bravo, bravo! Viki! Bravo, djevojke, bravo! Bravo, Majo, bravo! Lijevo, Maki!
Bliže ti igrača! Ajmo, Vidio! Ne stiri! Pardon! Lice! Radi! Bravo, Tolja, sama, sama! Bravo, Tole! Ajmo, ajmo, bravo, bravo! Brže, Tolja, ima prostora, brže, brže. Tvori se, Majo. Koliko je težak taj sin što urade? Bravo, Tole! Sama! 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 Bravo! Malo leđa! Druga! Bravo! Bravo, Majo! Bravo, Majo! Leđa, leđa! Mirno, dobro igra. Bravo! Ajde do kraja, evo je, do kraja! Do kraja, Torkovi! Treba da udjelite! Možeš im sad jedan. Ne bići nikad! 2 minute priča biti. Ne. Dobro, dobro. Mnogo široko, vidiš što je sad? Bar do 70. Dobre! Ne puno, Dinetić! Ne puno! Napad! Bravo, baš ti! Bliže, Tole, sad Tole bliže. Uzmi igrača, nema veze, bravo. Ne vrtaj se, Majo, sad. Evo Raša lopta. Same! Suzi, sad. Zađi, Mara! Slobodno izađi. Zađi! Bravo! Sunce! Ede! Ostani! Bliže. Bravo, Anja! Jeste, da znamo kako da bude. Napad.
Možda igraš, slobodno da maraš, slobodno igraj. Ne naši ja igraj. Odmah suzi, Majo, izađite, Majo, suzite odmah, Majo. Suzi, bravo, Matko. Bravo, djevoj. Iđe, Marko. Sama, kao tu. Odlično. Bravo. Bravo. Odlično. Suzi tolja. Suzi malo, Ane, bravo. Bliže, Majo. Sama. Ne vraćaj se puno, Maraš, ne vraćaj se. Tako je, bre. Bravo, Maraš. Zovi je sama. Čuvaj. Miro, točno, sad polo, evo ti. Nema prekidati. Mirno, ne znaju. Zaleđe. Bravo, Majo. Nije. Dobro, ajde, igra, ajmo Iko. Ajmo, nema veze, ništa, ajmo. Ajmo, zovi se tamo. Ajmo, idemo, Maras. Napadni loptu. Brak. Ajmo, igraj. Zatem jesi kao ne. Ajmo, ljudi, igraj sad, ajde. Goal Team Hayasar. Number 8 Karin Yekyan. Total result 0-1. Ajde, izađi, ej. Maja, se čanđe da sam ga. Ne. Druga, Tolja, gledaj, Tole! Dolje leđa! Ajde počne. Koga ima? Bio je 11. Ajmo, napadni loptu. Bliže igrača.
Prva. Bravo! Bravo, Maraš! Dam! A ne unutra! Zađi! Probaj vid vrata! Probaj vid vrata! Ajmo, Tolja. Ovo je bilo to je najče, bravo. Dobro je začelo. A ne razvojte! Maraš, jako, ajde budite hoći skok, jako je Nida. Naš! Tam. Ajmo sad. Bravo, Ajde, Linci! Bravo, Marko. Ajde, idi, skuća! Stiži! Nida jako. Tik, tebe će biti ovdje Današka. Sama! Leđa! Asanak ti hojne! Ispadaj! Ispadaj! Bravo, Maraš! Međunarodni pomoć su sudi svakog kola, ja ne znam koliko utakmica. Na prvoj ligi, na njihovoj svi godine. Mislim, dobra je istinska prva, ne znam šta, ali... Ali vidi se da odskače. Хорош, Маш, Čeka ova što su... Treća liga. Bravo, Maraš! Bravo, Bilju! A ne može svaka naprijed, kola ne bi igrati. Bravo, Biljo, bravo! To je napad. Kaže, niko ne gleda tebe kamera snimi tebe i ti ne pokažeš onda dok oni Znači, pusti me, nek uzme igrača tu. Ko zna za šta je. Vidim, baš su nam pričali i nama da moramo na to gledati. Čak i da je to meni nema vojstokanje, oni strane. Igrajte slobodno, bre. Evo ti Anja. Čak i sudac i njega svi gledaju. Dobro. Majko, to je sad. Maja, to igrača tu. Maraš tu uzgolje Maja i Miletić. I onda je ovo dobilo ocenu. Cijelu utakmicu na ovoj polovici nije ništa pokazano, nije naut. Ja nikad ne pokazam. Ja isto, ja sam pokazao svoj. Naputak, točno sam. Na poruka dođe ovaj mlad koji će biti slipa i istina. Ne Maraš, ti, ispadaj! Bravo, Anja! Nagradi, sama, bravo! Izađite! Ljudi, pomozite im! Молодец! Sve stavi, dobro.
Pa ne nabijaj! Miro! Minela, bježi! A ne mogu! Tu igra svak sa svakom. Ajmo ovdje, alo, gospodice, ajmo malo, pusti, ajmo! Sad ide, ovako! Ajmo, pusti! Olimpijskim igrama onaj 40 nije ne može isto su Ispred Danja, slobodno Danja, ispred Danja. Teško je ovdje. Bravo! Хорош! Браво! Alo, yellow card! Da. Pa je pa mora. Ovo je suca. Pa ne može pa je kopaj, ovo je kontra. Evo. I kad državke sam pravu. Evo pravo. Razumiješ ovaj 37 minut pitanje se vidi da je 5 i 20. A idi malo. Je, Sama to. Dobro, Nađo, ajde! Majo, izađi Majo Miletić. Bravo, Klavdija! Maja, leđe! Bravo, Biljo! Teren je normalno, teren! Ne igraj se vide, teren! Bravo, Mara! Bravo, ljudi! Ajmo, igraj, bre! Bosnjak! Ajmo izaći, daleko, sad ću u krivu zadnje u liniji stav! Bravo, Toške! Ajmo! Svaki završni pas. Bravo, Majo! Tolja, leđa, Tolja! Bravo, Biljo! Ja znam za Junu, ne znam za Junu, nisam njih pitala, zavisi od utakmice želička imala ovako Ligi prvaka, kao što ona igrala na dvije strane. Znači nema ono da imaš 5 minuta da napadne natječao sam tamo ko 0-0 ne da je završilo. Bez faula!
Ma Viktor čeka 10, stvarno. Bravo! Bravo, bravo, bravo! Ajmo, znači, učenika! Znaš zašto skinut spremni je? Da sam ja zato skinut, rekao bi zato. Hvala što se da. To je najmanje bitno. Napravimo. To niko ni ne gleda. Ajde, Bravo, Anja, bravo! Bravo, Majo! Pomozi joj neku! Bravo, Tole! Dobro, ljudi, dobro, dobro. Dobro, Anja. A nemoj nabijati Zašto ne bila ovo? Sorry, evo. Što je bilo za ovo? Nisam. Ovo je učila se igraju. Borbu za loptu. Čeka, uticala na sve pare. Zadnji! Sama! Gledala sam na ovaj linke za loptu. Sinoć izgleda puno kriva pogleda. Nije ništa. Voda ušla, znači. Čuvaj se, spustit će i Majo! Primi, spustit će i loptu, bre! Julija, igraj! Bravo, Čekajte! To može govoriti što častije, ne može moljati ovo dakle i jedno. Bliže ako 9, bliže 9! Bravo, Biljo! Nije.
Ajde, Saki! Kadiranje, dođi! Aj, izađite još malo, aj. Maraš, izađi još, Maja ti. Švetki golmana! Biljana, uđi u Lončar, unutra, Biljana. Unutra, Lončar. Uđi unutra, nemaš igrača. Isprati, točke, isprate sad, točke. Isprati! Goal 3, team break. Total result 1-1. Bravo, Mario! Koji broj zabila? Koji broj? Ajde, ljudi! Sama, slobodno! Bravo! Bravo, dobro, bravo, ajmo, Anja, ajmo! Bravo! Bravo! Ne daj! Bliže! Tako je, Tolja, bravo! Pas! Bravo! Sama! Ajde! Bolja Nađa, dobro Nađa, bolja mora! Maki, bliže, Mara! Bravo, Tolja! Sama! Bravo, Mario! Ajmo, točke! Korner! Nema veze, Ne vraćaj se, Maja, ne vraćaj se! A minimum of 1 minute of additional time in the play. Produžetak prvog poluvremena minimalno 1 minuta. Ko je to? Leđa! Dobro, bravo Maja, samo javite se Tolja, Maja, dobro si! Bata, Tolja, uzmi, Tolja, brže, Tolja! Daj Nađa sama! Sama Nađa, gledaj, požuri! Znači Nađa, sama Nađa, vidiš! Minut prije, Tole! Dobro, ajde! Vikaš, Biljo! Suzi do Maraš, Biljo, Ločar! Suzi, nemaš igrača, do Maraš tu! Maraš, izađi na tu igrača! Maraš! Majo, ti uzmi, Maraš! Obezbeđenje! Ajde, Tolja! Dobro, bravo, Dobro! Kažete mi... So she wanna drink on me, took me in the face, Jack for the fun. She got hard on the table with Johnny riding the shotgun. Drinking the bar, then put on the jukebox with my pretty little pool, and then she kissed me like there was nobody else in the room. As last was the chord was that she stood on the stool after dancing the Kelly singing the trad tunes. I never heard Carol Ferguson a song so sweet. I could tell her in the voice and a beat for a beat, or I could have that voice playing and repeat for a week. And then the sax sound was when she was singing to me. You know she played a fiddle and an Irish band.
both smell of smoke, whiskey and wine. We fill up our lungs with the cold air of the night. Nemoj da izlaziš iz 60, tu oko penala se vrti, čekaj, ti to, evo ti je, evo je, priđi, evo vam. Bravo, Iljo. Не дай сюда! Šuti je, Jedva dođe na poziciju Jovadina. Igro, mala leđa, Kolja. Tako je. I nema Kosković, Kosković, 60, Kosković. Bliže, bliže. Давай, Сергей, собери! Bravo, mala. Еще, еще! Ajde, ljudi, ajde, gasi! Ajde, bre, ajde! Tako dale, ajde! Drži Rika, nemoj se, drži Rika, Rika je završu. Goal for Team Brezica, Naja Đurđevac, number 10. Ajmo sad, Rika, Rika, Total result, 2-1. Malo ne dignate! Dobro, dobro, ajde, dobro, ljudi, ajde, postavi se! Sili, ajde, ovo to još, nema, nema, Rika, samo još.
Kako ne gubio? Bravo! Bravo! Dobro! Dajte iza lopte, samo, iza lopte! Iza lopte! Dobar, dobar, dobar! Znači, njih film gubete još jedan. Uzmi igrača! Bravo, Kolja! Bravo, Tune, bravo! Bila, bravo! Pa idi u gol, Slava! Pa nema, pa nosi će poti. Postavi dobro, postavi! Tako je, šefe! Pozitivno me čeka, ja? Nemam javu. Korekcija, iza leđa, bravo! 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 Odigraj! Dobro, nema veze, ajde igraj! Denise, samo tu, Denise! Nema igraju, Denise! Bravo! Suzi, preki da to treba! Još to je Suzi! Bravo, Majo! Bravo, Majo, samo slobodno! Sama! Dobro, Minjeva! Izbori se, Minjeva! Bravo! Gas, točke! Pritisni! Ajde! Tako je! Ništa, bravo, Ranđo! Bravo! Majo! Sama! Uđi ovdje, Jesi, odmorim, vodimo 2-1. Ključevac, ispred sredar, Joris! Ja isto! Priđi malo, točke! Bravo, Iko! Imaćemo problema, znači sad je popsa. Sad, odmah! Popsa bio znamenje minus. Ajmo, Šošković, skrati! Sa posebnog lopta. Jer se igralo više na njihove polovice. Bravo, Kolja, bravo! To vidim. Pa jeste gledali? Gledao sam tu je neđe igra. Bliže! Probaj, Đuka. Leđa! Aj, zabila. Jače na loptu! Najgora prvo bilo. Dobro! Bravo, mala! Još! Bliže! Dobro je bilo. Ajde. Ispadaj! Ajmo! Sužavaj! Čelaj, Majo! Brže točke, nazad! Nazad! Bravo! Sve okej. Nema mi bilo. Može da napušta doktora. Ono dobro da je zabila gol tišta. Gol, nemaš neće pred gol.
čeka da ovo je otpucao, a on šivo im vrati. Nije dvije čovjeka. Apak! Apak! Ronaldo moj, da probija! Ostavi ga tu prvo za sebe, gdje probija? Nađa, ispred tu, skočite. Kadi? Velike, Livorni, Livorni, Nedući, zabio. Давай, чего? Bravo, Toške! Evo, Tošku, Smaju! Mi ćemo s vaše lopte Bravo, Maraj! Slušaj, brate, Ja ih neću podatiti. slušaj, evo, poznajem organizaciju, što je to je glava. Zava, jedna na jedna, gazi! Izvini, župan, a? Bravo, Toške! Спиной надо давить его. Спокойно, одна. Жарко, больше, браво. Tako je, dobro, bravo, Isko, bravo! Одна. Gazi, Toške, gazi, Toške! Ajmo, Toške, ajmo! Priđi, Nađa, priđi joj odmah! Mirno! Bravo, Bika! Bravo, Bino! Bravo! Prve, sad iz prve! A nema ga Nađa! Dobro, bravo! Ajde, Ture, bravo, Biljo, bravo! Biljo! Toša! Suđi vamo! Idi na alo! Uzmi igrača! Priđi joj! Tolja! Bravo, Minjela, bravo! Eto, ajmo Nađa! Eto je Tolja naša! Bravo Tolja!
Biljo, uzmi ti 77, Biljo. Biljo. Sad Maja vodu, od Maja nek uzmem. Maraš, zovi Maju! Bliži! Rasti do kraja! Bravo, bravo! Tu Biljo, Biljo, izađi Biljo, eto, tvoja Biljo, Biljo. Ajmo Željka, nema veze, nema veze. Меняй это быстро! Bravo, Maju! Ponudi oće! Ostani Anja na mjestu! Anja, ostani! Tako je, ostani na mjestu! Da, ali nije mogla meda u prvom polovremenu. Bravo, odlično, bravo Čure, bravo! Bravo, ko se ne kriče spase, e? Maja, uzmi je ti, nek Maraš obezbeđenje. Stošković Mirela u ceste, Stošković Mirela u ceste! Ajmo iza lopte! Dobro, ajde, nazad! Dadja! Iza lopte! Tako, iza lopte, čekaj! Dadja u sredinu, Dadja! Evo malo! Sam, Biljo! Bravo. Nasa! No foul. Dadja, Belova! Iza lopte! Suzi! Priđi igraču. Ispred nje, ajmo, stop, tako je. Sama, leđa mala. Bravo. Bolje, Nađa. Sad, evo, Biljo. Bez faula. Bez faula! Bliže! Faul, svira. Dobro, bravo. Bravo! Da se kreće. Ispred igrača, ispred igrača! Evo je, ispred! Tako je! Bravo! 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 Dobro, Biljo! Dobro! Sad me Bilja. Offside, dobro, nema veze, ajmo! Minela, uđi unutra, Minela! Anja, suzi, Anja! Uzmi igrača! Idemo, skoro! Bravo, skoro, Belovan! Faul! Hello! Yes. No. No foul. Julia! Samo
Šta je Miljana? 100 raz si me prišla. Miljana. I dobro pravi greš, jedna mjenići, sve. Okej. Alo, dođa. Na svoje mjesto, Viljo. Pas, daj kako treba. Bravo, Vita. Tolja, ode igra, Tolja! Samo zadnja linija, šuti, gledaj, gledaj. Bliže Željka, bliže Željka. Получится! Naša, bravo. Eto je Tolja! Čeveća, Mića. Bravo! Bravo, bravo, bravo! Tako je tam, jo, do dna. Centar igrališta, budi teško. Centar igrališta. Bravo! Ne zalijeć se! Loptu! Majo, još! Ništa naš. Pusti nju. Treba. Šut, Martan! Goal team Pirates, number 8, Karim Yekan. Total result 2-2. Ajde, Vino! Hoćemo li da sad svi uglo vidimo, alo? Igraj, bre, alo, to vede. Alo, se! Simo dama! Mijaši pročilite! Polako, Majo! Juriška, dolazim ti! Aj ti! Играй до конца, играй в Браво, Рам! Ajde, Rabica! Ej, to! Tu je! Obri, Rabica, dobar, Milata! Dobro, dobro, nazad! Šuti, Tolja! Ajde, Maju! Šut, pas, šut! Može biti za pozdrav, može biti za sastavnu receptu. Ne, okej, samo da vidi prije. Ako ne budemo stigli, nećemo... Ajde, sami se, bravo, ajde! Ako bude recimo, ne bude gledano skoro to u 7, pošto će dati jedan i drugi, znači posle prve, i drugo za drugom stiku. Vidjet ćemo kako bude gospodin. Dobro, a? Taj stik ponijeti. Ne mora skuter. Bravo, najbravo! Dečka da neko ima tu auto. Ako ne može svaki 4 mu gotovo, imate jedan za druge sa, ali svaki 5-6 minuta. Substitution team Breznica. Going out, Nađa Đurđevac. Going in, Radoslav Akučanović.
Ajmo, ima. Tako, Daniela, bravo. Ne, mi staki bi rekao bi je Dolje, druga! To se ono koridor. Oni su bili od ovih. A kad se igra na popusti, sve na koridor. Zađi! Se je puzao sa ponašom. Je puzao dva bolježa. Bravo, Bikaš! Ja sam u toj situaciji nisam na šta misliš. Ono što uvijek Bravo, Stavice! To se sad kad imaš komunikaciju, pričaš, da ti je to sve to drugačije nekad nema. A mi sad se privlači, da među ovom spavili i Bravo, Sava! Ne igrači, ne igrači, šta će onda To je stara škola, stvari koje se mijenjaju. Okej, ajde, Vasilja Kotka! I onda je u 60 ti presno raditi. Šta nosi od... Nekva Isa živoću da je sad. Nema te uvijek uvijek! radila prvu tehniku. Bravo, Renat! Sve uče, vidi! Vidiš pa kada? Pušte li kudine? Vidi, vani! Nije smjela uzeti dosta kada. Zato što mi ovo Jelena počela da znam gdje može gledati. A dobro, ona je u sportsku. Ajde, Sava! Good job, good job! Play, Ajde, ljudi, vamo, ajde! Do 31.12. Znači moraju prezimiti i vratiti. Sad Dejo! Dejo! Niče, nema Što moći ti što? Давай, što vidi? Vjeruj mjač! Napad Bora! Давай, idu s toga, djete! Dejo! Ne nabijaj, Sava, bez veze. Ajde, Daniela! Ja mi mjače ne dele! Ništa, radi. Znaš šta rekao? Ajde, idemo, ajde. Hey! Bliže! Bravo, Kolja! Čuvaj se! Dobro, Minela, dobro! Ajde, Anja! Bravo!
Ljutimo! Bravo, bravo, Anja. Bravo, ajmo, skok, ajde! Šadiš, Alvagine, pitaju! Ajde, Biljo! Pane, vola šikati upucao, mi ćemo malo. Tošković! Ima Čilneta! Sama! Ajde, Biljo! Bliže! Tako! Go! Bravo, bravo, Minela! Ajde, skok, ajde, to! Ajmo, bravo! Al давай, Никиво! Ja! Moguće da se ovaj sač je bio doktor. Kreć se gore! Da. Umjela teza, da. Nema djece dok će ovo realizacija. Ajmo, idemo, dobar skok, ajmo skok! Evo, Ajmo, ajmo! Bliže, Mara, bliže! Bravo! Samo sam odsio. Protagan. Substitution team Bregenza. Going out, Aleksandra Popović, number 3. Jelena Petrović, number 9. Da stavljaš kolje gore. To se probala svega i šta? Ne baš kopera tu, ne baš kopera tu! Onda zarebavajte Ajmo da skotimo! Ispred Sava! Ispred, bre! Bravo, Ivana! Znamo kluba nego da ima povrijeđeš da se igračite zbog si znao priča sve snima sve korne zdravlje što nećemo općino što napraviti. Znam što? A? Koliko ima godina? Znam što je. Imitirali sve pričali i tako. Nemoj ti da Dječe na pobudom, rećemo nešto na golu, će rejemo na korne zdravlje. Nema gdje. Ajmo, ljudi, skok, ajde! Ovaj si daje povijest.
Bravo, Klaudija! Bravo, Majo! Ajmo, Petro, čemu slobodno sine, ajmo, slobodno! Egene! Nema karte! On veruje, nema karte! Tako, i zbog nekosa, i zbogodišnjeg, što on razvija. Ja ću bio drugi što je bio dobiti kad sam Još ti malo varaš! Ej, ej! Tako je, bravo, Petro! Ja sam pričao poravno, pa ne vidim. Ništa. Stvari na sunci ili kuće leti. Bude sa kućom. Hoću pao, potrošio sam gorivo. Sviraj bre! Svaki da mi nađe, da se neki se pokaže. Fokus, dajte ih govorimo. Dajte, ne ide. I točke! Ajde, mala! Bravo, točke! Kvare ljude. Gone, je u oktobru. Da, kažu doktor od ovih rikljevih, kaže liči na njihovog domaćina. Ako budu produženiti džinima domaćina, pomjerimo u večer. Teško će do njega doći. Na koje domaćin? Koju večer u Gane? Večer ovo neko nešto. Rekao nešto. Ja ne znam. Večer ovo neko nešto. A Bone domaćin? Da. Rekao nešto. Južno Ajde, igra, ajde! Ne, a ne odjednom. Ili ističe postoji. Ili ističe postoji. Sama! Odigraj dva pasa. Sama, točke! Go! Točke, go!
Bravo, Sati, bravo, Toške, ajde! Golf tim Breznica. Ajde! Anđela Tošković. Bravo, Sava! Bravo, Sati! Bravo, Sava! Bravo, Toške! Bravo, mala, doktor! Ajmo, Iko! Ajde, ljudi! Biljo! Polako sad! Pametno sad! Ajo, igraj, ajde! Ajo, igraj, Sava! Zadrži to, zadrži! Kad je večera, Bojane? Bravo, mala! Joj, bolje, Maja, odlično! Rečemo ne. Igra, bravo, Maja! Sad Toške, miro! Ili korektno. Ajde, da se odradimo, ljudi! Bravo, Željko, bravo! Ajde! Sava! Neđa malo! Bravo, djevojke! Bravo! Pomjeri, Tolja iza malo, Tolja, tu! Suzi, Tolja! Nazad, Maraš, još malo, nazad! Bravo, ajmo! Odigraju! Gazi! Bravo, mama, ajde! Gore, Minela! Ajde, Miči! Ohoho! Penal, ej! Penalti! Referi! Bravo, Miči! Bravo, Penalti. Ovo ću odmah ispregovoriti. Odmah keš vadi i ne ostane tu. Ne se vraća na Oni sad primijetili sedmicu, a ja u s ovim primijetili plavu sedmicu tek sada. Mora ostati 14 dana. Mislim da je postavljeno da mora ostati u izolaciji. Znači ćemo sedmicu još jednom... Bikaš, ajmo skok, Bikaš! Morat će ostati... Ajmo, skok! Sava! Damo dok ne riješi radnu dozvu. Ne, Sava, ne možeš most! Tu, Sava, ako se odbije! Evo tvoja Željka lopta, Željka, evo ti je! Ovo je dobra. Moja! Savu pusti! Bravo! Druga! Dobra! Bravo, ajmo! Ajmo, Toške, u poziciju! U poziciju, alo! Unutra, Biljo, molim te, Biljo! Biljo, suzite, Biljo, Lončar! Bravo, Biljo! Suzite! Ti sve slobodno! Evo je, Biljo! Evo je naša, evo je, vidiš, bravo, Biljo! U poziciju stani, ajmo, odlično, bravo Toške, ajmo! Sad suzi Tolja! Petrović, suzi unutra, Petrović! Ajmo! Evo je naša! I nema uđi unutra, pomjeri malo! Bravo, Sava! Sama! Petrović, ajmo unutra, suzi, Petrović! Evo je naša! Ej! Suzi, Minela! Uđi unutra! Pomozi nas! Ajmo, nema još, ajmo malo, ajmo! Ne faul, ne faul! Bravo, Toške! Bjegi Minela! Prečelo mu neko je ljuka, nije to sve. Daj, jedno. Ja, Pavka, ne čujete ništa. Jela, polako, samo polako! Tako, Petru, se uzi! Tu, Sava! Kalu šadi! Bravo, Belka!
Polako bre! Najbolje se bira, bitnije. Puštete donesu bira. Puštete donesu bira. Minela! Vidi, molim te, kroz prekut vidi. Evo ti lopte, Minela. Vidiš šta nije ušla? Nije ušao u teren. Petrović, pomogli tu taktički, Petrović, ajmo! Tako je, ajmo! Bravo, Petrović, izađi malo, čuvaj se! Ajmo, točke! Drži je točke! Gazi slobodno! Bravo, mala, gazi! A minimum of 4 minutes of additional time will be played. Zadrži, bravo! Produžeci minimalno 4 minuta. Vezi, Majo, nema vezi! Bravo! Ajmo, Petrović! Stiže. Ajmo, molim. Izađi! Bravo, Bliže! Bez faula, Vino! Sama, Maki! Gurnio, Majo, bravo! Polako! Biljana ti, ajmo Biljana! Polako, alo! Smiri se! Minut, ajmo! Petrović, uđi unutra, pomogni, Petrović! Tu, dobro! Šta je? Vikaš, liniju, Viki! Namjesti se Minela, molim te Minela! Nije dala, da, vrati! Pa igra! Faul, Minela, ne bude! Namjesti se! Dobro, polako, nema napada, ti unutra pomjeri! Evo je naša, ajmo! Znači, ja mogu da ovo ajde malo, bravo! Odiraj joj! Ništa, Sava! Naša, Sava! Jovna, koji Stopić ti je dobro? Sava! Mirno! Jovna, koji ti je to Stopić za plave? Pregradi, vi! Miči, pomozi, Miči! Bježi gore, Majo, izađi gore, Majo, još! Majo, gore, idi gore! Idi u formi! Kako ima još, Ajmo još! Going out, number 24, Stiži, Maki! Evo je na tebe, Mici, na tebe, Mina! Pusti! Zagradi! Bravo, točka, dobro! Ode Minela! Bravo, točka, dostoj! Ništa, dakle, nemaju gdje bola tanki. Minela, Vlakora, mi samo unutra, ovdje molim. Minela, samo prema centru, ajmo, bravo Minela, ajmo, samo prema Tuzi, ajmo! Loptu gledaj! Eto je naša, bravo! Nemoj! Hvala. Sve veću da si... Hoćemo jedno dole. Čekaj. Gledaš neko takmiči ležanje. Biće, pomoć. Viki, predsjednik nešto je
Final result, 3-2 for Team Register. Thank you for coming. Information for the next matches. The next match is on the schedule at 9 p.m. between Osijek and Anderlecht. Thank you for attending UEFA Moments Champion League match. We hope to see you again soon at this or another stadium. Have a good and safe journey home. Competition in other places. Cry on stage.